Good morning eba din kaham, tini haino hai nokno ang tini kaisa kainwi bwkhani kok kisa khulugwi sana muchungmani eba norok bo omo kha khaio nokni bwkhani kok no wngani hinwi. Eba norok bo da amtwi uansuk naidi. Chini bororok eba chwng life o je chwng jaga tongo eba chwng je jagao samung khaio, je kunu khaio, o samungno chwng hamjakya wngo. Norokno ang sana muchungma hwnkha khe, mane chwng je kunu chao eba khaio eba tongo, o jagao chwng omono hamjakya wngo, buinino chwng manna muchungo. Norok bo da amtwi khwnai, sadi ano comment o khwnama pore skip ta khaidi, khwnai naidi full. Bisi lokya video, 2-3 minute singnai, khalogwi kisa naisingdi eba khwnai naigadi. Chini bororok naido, baksani nogo rang tongo, gari kwrwi, kokota rang tongo, bong nogo gari kwrwi, gwnang. Hwnkhe hwnkhe borok tamo, borok khe uansugo, tini ani gari tongma twi. Hwnkhe borok mane, chini bororok uansuk naiya je chwng aswk mankha, aswk bai chwng khusi tongano eba chini family kaham khe choli tongo, omorok khe uansukya. Gwnangni se teibo gwnangno muchungo. Kok bo thikno, mane sabole gorib tongna muchungba na, jotono gwnangno muchungo. Haiphano chwng je chwng aswk phano phaikha, chwng salsa, salsa phano uansukna naikha chwng, mane bo jaga tong, chwng bwswk kosto khe o rang income khaikha na, kebo uansukya na hai ma tong. Hwnkhe ang sana muchungma khe omono, mane norok je jaga tongo, o jagao no amo baino khusi tongdi. Gwnang rang puisa bai simi bororok mane tongthok wngya, thikno rang puisa bai nwng bui bai respect eba bui nono borom ri mano. Kintu nini khusi, nini nokni tongthokno le bui rang puisa bai pai maya. Nai naidi, onek nogo eba family o rang puisa kwrwi bo bongni family o onek khusi tongthotok tongo. Baksani nogo rang gwnang tongphano nogo kok salaiya, miliya, eba nogo tongthok kwrwi, nogo thansa kwrwi. Tini bo thango office o, tini bihik thango office o, bwsai bo thango office o, hwnkhe nogo sabo tongna kwrwi, nogo kebo tongna kwrwi wngwi bwsa bwtwi rok sabai ma tong, buma bupha bai aswk mas ma tongya. Hwnkhe chini life amtwi no, hwnkhe je amtwi chakri khainai rok khe borok uansuk, "Uff, ang tini nogo ma tongma twi, ani bwsa bwtwi bai ma tongma twi," hinwi borok uansugo. Hwnkhe ang tamo sana muchung norok sai mankha na, buji sukuna kaham kheno kha khaio. Hwnkhe tabuk ang nokno example rwano, tabuk chwla sikla masa bini yago bike tongo. Jesa khe phano bo bike mankha ta, bini babu no phano pai rijak kha. Hwnkhe bo khe tamo uansugo kha, bo khe uansugo ani yago tini gari tongma twi hinwi. Hwnkhe tei masa ni yago hwnkhe cycle tongo, bicycle. Bo khe uansugo ani yago bike tongma twi. Hwnkhe chini life o omono chwng uansukmani eba chini muchungmani paiya eba paithak jora twi paiya wng thango. Hwnkhe ang nokno sana muchungma hwnkhe je jagao tongo amo baino khusi tongdi, keboni no kebo lub ta wngdi. Mwtai nono jora phaikhe jotono no rio, eba nini muchungtwi bahai mwtai ba nono phatsa ri manai hai diba na, nini jang jang muchungma twi kebo maya bwle, kisa misa kosto khai nango, hwnkhe se chwng chini muchungma bo khai mano. Hwnkhe je muchungma joto mankha hwnkhe swngcharo sabo khe kam khaisa kha musa. Eda, omoni bagwi je tongma o jora, aswk jagao no tongdi, aswk baino khusi tongdi ang sana muchungmani. Nokno ang omono sao, kebo bai, kebno kebo lub ta wngdi, kebno kebo mokol ta ridi, chukya borokno help khaidi, nwng chuknai hwnkha hwnkhe waisa wuisu chukya borokno kisa chubadi. Hwnkha hwnkhe yago rang puisa kwrwi wngwi thang phano buini kahamno naisigwi bwkhao kosto ta nangjakdi. Salsa nwngbo amtwi wngmano omo try khaidi. Tamo hwnkhe bwkhao hamya uansukha hwnkhe life o jibono kaham wngmaya. Buini bagwi hamya uansukha hwnkhe nijini bagwi bo hamyano sokphainai din kaisa. Omono ang sana muchungo. Buini bagwi hamya ta khaidi, nijini life o bo hamya wng thanai. Niji hamya tong phano hamya jorano bwtwi khe ang lai thangmano omo try khaidi. Niji hamya wngkhe buino bo hamya khaina ta naidi. Ang aswk sana muchungo nokno. Kok to sabai khe sana hwnkhe sabai ya, bwkhani kok rok hai riba na. Chini life o chwng onek nugwi tongo, nwngbo nuk tongo, amo norok chwng joto nugwi tongo. Kaham ni nogo kaham, hamya nogo hamya. Kebo nogo naidi rang puisa tong phano bar bar kok kok phaio. khusi kwrwi, kebo nogo rang kwrwi phano onek susto, onek khusi o tongo. Hwnkhe life hwnkhe omo se. Jesa family mili tongo, khusi khai tongo, omo no life. Life o joto borok success eba khusi wngmaya. Keboni dino keboni oro khusi phainai, keboni dino dukhi phainai. Omo chini life se amtwi. Jemon je chini tongthok khusi eba dukho omo amtwi, jemon je chini yasi pasta miliya hai. Waisa khusi, waisa dukho omo phaisinai no omo hai. Nokno ang tini aswk sana muchungo. Hambai, jodi chajagwi tongkha khe tei video ano support rina hwnkhe like, subscribe khaidi tei share khaidi. Norok khwnathokjak hwnkhe nong dolno bo share khaidi. Bongbo bong bwkhao kok nangya hinwi kha khaio ang. Aswkno hambai.